Хьашас аьлла олий, баккхийчара дуьйцура, Дела реза хуьлда баккхийчарна. Дала къинхетам Хьажи, чӀогӀа къамел ду и. Бераш, элира цо, буйнал бен доцуш долу даг чохь, буйнал бен доцуш долу дог дуй, оцу чохь доввий, динний шиъ цхьаьна тарлур дац шуна, аьлла Хьажас, Дала къинхетам цунна. Аллаху акбар! Ма чӀогӀа къамел ду и. А Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа къамел ду хаьий? إن أبغض الرجال إلى الله. Уггаре чӀогӀа Далла ца везаш волу къонах мила ву аьлча, الألد الخصم, дов чӀогӀа дерг ву боху бусалба нахаца. Аллаху акбар! ТӀаккха тарлур дуй, динний доввий тарлур дуй тӀаккха? Делан дин хьоьга лелор дуй, бусалба нахаца хьан дов хилча? Жизним дац. Цундела аьлла Хьажас, Дала къинхетам цунна. Бераш, аьлла цо, буйнал бен доцуш долу даг чохь доввий, бусалба нахаца, диний шиъ цхьаьна тарлур дац шуна, аьлла. Тарлур дац. Дов охьадилла дезаш ду, бусалба нахаца дов хила дезаш дац. Веза волу Дала ша кхетам лойла вайна. Дала декъал дойла вай.